Tata ra mo lebohe Modimo o leng ko godimo. Ongenze ukuthi nami ngizonyathela ngaphakathi kwendawo. O etsitse ntate gore le ena tlo kena tlo rapela mara ntlo ya mme Mmamofokeng. Okokuqala ngizobingelela isitulo sikamama wethu. Tata re ntho mathomo tla dumedisa setulo sa mme wa rona. Mme Mamarapo. Mme Mamarapo. Amen. Umama esisele naye uMarapo makahamba. Tata re mme o re setseng le ena e ntate Marapo a sena tloela. BaMarapo walisebenzela lizwe. Tata re ntate Marapo o ile a isebeletsa kerekeng. Wasebenza kakhulu baMarapo. Sebeditse thata ntate Marapo. Ihistory kabaMarapo ngiyayazi. Tata re history ya ntate Marapo wa itseng. Akazange adle iy'mali zesonto. Azange a ja ditjhelete tsa dikereke. Amen. Manje ngiyabonga-ke ngiyanibingelela nonke bobaba ama-chairperson. Ntate wa leboha wa dumedisa botlhe ntate di-chairperson. Ngibingelele nabomama o-chairperson. A dumedise le bomme chairperson. Nabafundisi. Le baruti. Nabafundisikazi. Le bommaboruti. Nabavangeli. Le baefangeli. Nabavangelikazi. Le baefangelihadi. Namadodana. Le Namadodakazi. Le barwetsana le Nabo bonke abangaphakathi ba ba leboha ka maratulo. Yithi uNkulunkulu aneze kahle. Dima ntata Modimo a re dumaletse hantle. Bana beso. Ngibonge ukusuka kwami eHammanskraal ukuza nganeno. Tata re leboha tloha hae Hammanskraal o tla ka kwano. Bengilibele nginxanele umbono memamfukeni. Tata nne ntsa ya go mmona mme Mamofokeng. Uyawubona. Namhlanje ba uyakubona. Ba ile ba tla mo wena mona ba bolela le ka moo mathata lo mama uvela kude. Mme o tswa kgole. Namanje ngiyamangala abomama bayabekezela ukudlula bobaba. Ntata re wa makala bomme ba kgotlhelela ho fitlha bontate. Bobaba ningathi nginikhuluma kabi. Tata re bontate se ka re ntate o bua hampe. Bomuyuzathi manje sofuna ukudla ngathi. O re se ba batla ho ja ka rona. Khotso bana beso. Ukuthula makubese manje. Into engimangazako ummemake waseRoodepoort. Tata re ntho e mmakatsang mme Make wa Roodepoort. Ubaba uMake wahamba emhlabeni. Tate Make a tsamaya lefatsheng. Umme Make wasala ke tempele. Mme Make a sala ha tempele. Ake sikhulume iqiniso bobaba. Thina A re bueng nnete. Nna ka hana. Abomama babahamba singasalisa thina. Bomme ba ka tsamaya re ka sala naha. Asithengi imoto na. Ha re reke dikoloi. Omama babahamba. Le bomme ba tsamaya. Khotso bana beso. Ukuthula makubese manje. Namhlanje ngibona nangu mme Mamfukeng. Ntata re bona kajeko mme Mamfukeng. Naye futhi wenze lokho futhi. Le yena o etsitse tseo hape. Akayidlanga imali kababa. A e ja tjhelete ya ntate. Khotso bana beso. Uyizilele le mali wayisebenzela. O iletse tjhelete a e sebeletsa. Namhlanje singenile ngaphakathi kwetempeli. Kajeno o tsene ka mara tempele. Ulakhile itempele mama. Wa hile tempele mme. Uyazi ezindaweni zemibuso yamasosha. Ntata re mo ditulong tsa mebuso ya masole. Kukhona indawo abayibiza ukuthi it's an armory. E teng pleke ba e bitsa hore Lapho kubekwa khona izikhali. Ho bua mo teng dibitsa. Kubekwa izikhali zempi. Ho bua dibitsa tsa ntwa. Manje nesonto nalo linjalo. Tata re kereke le yona e jwalo. Church is an armory of God. Church ke mo beiwang dilo tsa Modimo teng. Khotso bana beso. Ukuthula mabese bana. Lapho izikhali zikaJehova zibekwa khona. Ke moo dilo tsa Jehova di Hayi ukuthi kubekwa izikhali zabantu abadla imali zikaJehova. Seng hore bua dibitsa tsa batho ba jang. Fela tsa batho ba sebeletsang Jehova. Abantu ba sebetsang Jehova. Khotso bana beso. Ukuthula mabese. Inhloso yesonto uNkulunkulu yenzele lokho. Njalo kereke ntata o etseditse jwang? Kunjalo kancane kancane bekatshela uIsrael Israel. Njalo hanyane hanyane la botsa Israel. Ningalikhohlwa isabatha lami. Ska lebala sabatha ya. Ngoba ngesabatha njalo niyokhuluma ngami. Ka ka sabatha ya le tlo bua. Nize nazi nemiyalo yami. Le tla le tseba le melao ya. Khotso bana beso. Ukuthula mabese. Awu nami angeke ngiye kanje. Tata a ka se haholo. Angeke ngiye kanje. A ka se haholo. Ukuthula mabese. Kepha sengathi mama ungaqina enkosini. Ntata re mme o tie moreneng. Qina enkosini. O tie moreneng. Ufane nabo baba Masaka. O tshwane le bontate Masaka. Ufane nomme Christine. Tshwane le mme Christine. Hey, umme Christine naye waba isimanga. Tata re mme Christine o la la Kungako bobaba ngipraise omama. Ke mo tate a halaletsa bomme. Kungako ngipraise omama. Ke mo halaletsa bomme. Niyazi umme Christine wahambela uba umyeni wakhe asesemncane. Ntata re mme Christine la tsamaela ke molekane. Mina tsamaela ke molekane wa hae asemunyane. Bela molekane wa ka sesemncane. Bela akgotlela a le mong mosadi. Wa bekezela yedwa umama. Ditjhaba di sele moseleng. Wabeletha isizwe naso. O mong wa ditjhaba tseo le nna ke kolobeditswe bo Everton. Umama ubaba naye. Ngabhajadiswe bo Everton. Ukolobeditswe Everton. Khotso bana beso. Ukuthula makube semadini. Indaba kaMme Christine. Ka lebaka la mme Kriste. Ukuthula makube nawe. Umuntu wesifazane. Motho wa mme. Awumaye abantu besifazane. Hae batho ba mme. Awumaye abantu besifazane. Hae batho ba bomme. Ha ke re ba beng ka thabo. Oh ngiyabonga. Tata re wa leboga. Angeke ngibe namazwi kakhulu. Tata ra ka se nne le mantswe haholo. Udedela bobaba babe Ka namazwi. sutelela bontate ba be le mantswe. Khotso bana beso. Bonke lokho engikukhulumile. Tata ra lebohe tse a di buileng. Awu ngempela ngizothi nani nimile ngiyazi kubuhlungu kuma. Tata re le lona ba le emeng wa tseba gore botlhoko hela. Kubuhlungu kuma. Go botlhoko hela. Ke babekezelana. Kgotlhelelang. Bekezelana. Kgotlhelelang. Niyayibona inkinga la ekhaya. La bona mathata mo gae. Mema Mofokeng azange ba kuba 240,000. Mme Mamofokeng a sa ba utswa tsa 40,000. Angithi uyezwa. A ke re wa utlwa. Yes. Wa utlwa. Wena ha o utsweditse tjhelete eo o so re Modimo ka nnete hayo. Wena ma o tshontshele le mali uthi uNkulunkulu akekho. O tlohela ke dithapelo. Uyekela nemithandazo. Uyindoda unentshebe engaka uye O na le kumthandazo. monna o na le tjebe e kae. Uthi lo Nkulunkulu Gore Modimo o kae. utshontshela imali. Tlo utswetsa tjhelete. Hayi ngithanda seni ngibuye Ntate endabeni. morapedi sa.